Ылтӑн кӗркунне сивӗ ҫанталӑкпа шиклентерет. Анчах чуна ӑшӑтма та май пур-ха. Шупашкарта халӑх пултарулӑхӗн ҫуртӗнче ултӑ хут ҫиччӗ галерейӑра черетлӗ курав уҫӑлчӗ. Унта эсир йывӑҫран касса кӑларнӑ эрешлӗ кӳлепесемпе киленме пултаратӑр. Ултӑ хут ҫичӗ галерея пӗр саманта та пушӑ тӑмасть. Курав ҫине курав йӗркелеҫҫӗ халӑх ҫуртӗнче ӗҫлекен хастарсем. Чӑваш Ен пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Вӗсене пӗтӗм тӗнче сӑнран палламалла. Тӗрӗсем тӗрлекенсемсӗр пуҫне йывӑҫран тӗрлӗ эрешсем тата кӳлепесем касса кӑларакан алӑстисем те пайтах. Республикӑри тӗрлӗрен тӗрлӗ енлӗ ӗҫлекен ал ӗҫ ӑстисене кӑтартма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ку хальхинче те курав ҫакӑнта пирӗн йывӑҫ качкаран касса ӑсталакан ал ӗҫ ӑстисем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратрӗҫ. Паллах, нумайрах ӗнтӗ паллӑ ал ӗҫ ӑстисем вӗсем Шупашкартан. Вӗсен ӗҫӗсене курса тенӗ пек ӗнтӗ районти ялсенчи ал ӑстисем тата та ҫӳллӗ шая хӑпарма пултарччӑр тесе ҫав пекех йӗркелетпӗр эпир. Йывӑҫ асамлӑхӗ курава пурӗ 17 ал ӑстин ӗҫӗсем кӗнӗ: Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Елчӗк, Комсомольски тата ытти хӑш-пӗр районтан. Кашни ӑстаҫӑн ӗҫӗсем хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Йывӑҫран тӗрлӗ япаласем ӑсталанӑ чух та уйрӑм мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Кам чӗрне вӗҫлӗ, кам тӳрӗ мӑкӑр эреш касса кӑларать, тепри чӗп-чӗркке те тума пултарать. Ҫапла майпа куравра чи сумлӑ ал ӑстисен чи лайӑх та илемлӗ япалисем пухӑннӑ. Йывӑҫ касса эрешлесси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Чӑн-чӑн илем тӑвас тесен нумай тӑрӑшмалла. Ҫапла вӗрентет ачасене Вера Васильева маҫтӑр. Вӑл республикӑра йывӑҫпа ӗҫлекен пӗртен-пӗр хӗрарӑм. Унӑн эрешӗсем ҫине пӑхсан вӗсене хӗрарӑм алли тунӑ тесе калама та ҫук. Мӗн чуль вӑй кирлӗ хытӑ йывӑҫран ҫепӗҫ те илемлӗ сӑнсем тата кӑмӑл-туйӑма ҫӗклекен хӑйне евӗрлӗ япаласем касса кӑларма. Вера Васильевӑн аллинче ӗҫ хатӗрӗсем выляса кӑна тӑраҫҫӗ. Вӑл час-часах харпӑр хӑй куравсем йӗркелет, Пӗтӗм Раҫҫейри конкурссене хутшӑнса сумлӑ вырӑнсем йышӑнать. Ултӑ хут ҫичӗ галерейӑри курава хутшӑнса ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑрать. Ман ҫак выставкӑра пӗр вунӑ ӗҫ, наверное. Ҫӗнӗрех ӗҫсене выставлять туса. Выставка интересный, килсе курма хушатпӑр. Ну, кун пек выставкӑсем кирлӗ тесе шутлатӑп. Пӗр-пӗрин ӗҫсене пӑхса вӗренетпӗр, пӗр-пӗрин ӗҫне пӑхса йӑнӑшсана куратпӑр. Или тата тӑрӑшмаллине, или тӗрӗс ҫулпа пынине хамӑрӑнне шутлатпӑр. Курава хутшӑннӑ ӑстаҫӑсем йывӑҫа чунпа туйма хӑнӑхса ҫитнӗ. Унӑн ӑшшине ҫеҫ мар, ҫут ҫанталӑк панӑ тӗсӗпе вырӑнлӑ усӑ курса вӑрман чӑтлӑхӗн сывлӑшне, унти ҫил вылявне, вӑрттӑнлӑхне пире кӑтартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев.